Bwanyima ya disiturikiti ya Kazo okwakiira ebyoma by'okukora enguuto ebi batwire barikushaba aba minisiture ya Works, eizooba rya nyomwabazyo boorekire okushemererwa bwanyima y'omuny'eishengyero ahabwa disiturikiti egyo Hon. Dan Kimosho okurugayo akabitongoza okutandika kukora. Obu abaire naatongoza ebyoma ebi, Hon. Dan ayorekire okusiima ahari mukuru w'eihanga ahabw'okuhurira okushaba kwabo. Ahabw'eizooba eri, ebyoma byaitu biri aha, tukagyezaho munonga, Purezidenti yaatuhurira, baatuheereza sente ebyoma byaija. I know how many letters we have written requesting for equipment, requesting for culverts. I don't know how many journeys the chairman, myself, the RDC and them have made to achieve what we are going to achieve today. Ori mukuru w'abakozi aba disiturikiti egi Zirimenya Nsubuga ashoboreire oku babaire nibabonabona okukora enguuto ahabw'obutagira byoma. Abanyakazo nimumanya how far we have moved with the issue of road equipment and our roads. Mbwenu finally bwo akagira ati ndyabaheereza ebyoma ebyo ebisya. Mbwenu ebisya tibyo ebi? And we are lucky there were so many districts ezabaire nizetenga ebyoma bakaheerezaho nkye. Among the few tukaiziramu nka Kazo district. Disiturikiti ya Kazo n'emwe ahari disiturikiti ensya ezimazire obwire ziine oburemeezi obw'obutagira byoma by'okukozesa enguuto ekibaire nikireetera emihanda omu disiturikiti egi yaaba mibi munonga. Ebyoma byaija, n'ahabw'ekyo kandi nituhiga ngu tutabikozesa gye. Ku birarugye aho bipakingire, nibiza kutsibira kyemanyire, niho biraabanze. Amakuru aga gashakwa Siima Naume ahabwa Sky TV ag'enshonga omuri Kazo. Bwanyima ya disiturikiti ya Kazo okwakiira ebyoma by'okukora enguuto ebi batwire barikushaba aba minisiture ya Works, eizooba rya nyomwabazyo boorekire okushemererwa bwanyima y'omuny'eishengyero ahabwa disiturikiti egyo Hon. Dan Kimosho okurugayo akabitongoza okutandika kukora. Obu abaire naatongoza ebyoma ebi, Hon. Dan ayorekire okusiima ahari mukuru w'eihanga ahabw'okuhurira okushaba kwabo. Ahabw'eizooba eri, ebyoma byaitu biri aha, tukagyezaho munonga, Purezidenti yaatuhurira, baatuheereza sente, ebyoma byaija. I know how many letters we have written requesting for equipment, requesting for culverts. I don't know how many journeys the chairman, myself, the RDC and them have made to achieve what we are going to achieve today. Ori mukuru w'abakozi aba disiturikiti egi Zirimenya Nsubuga ashoboreire oku babaire nibabonabona okukora enguuto ahabw'obutagira byoma. Abanyakazo nimumanya how far we have moved with the issue of road equipment and our roads. Mbwenu finally bwo akagira ati ndyabaheereza ebyoma ebyo ebisya. Mbwenu ebisya tibyo ebi? And we are lucky there were so many districts ezabaire nizetenga ebyoma bakaheerezaho nkye. Among the few tukaiziramu nka Kazo district. Disiturikiti ya Kazo n'emwe ahari disiturikiti ensya ezimazire obwire ziine oburemeezi obw'obutagira byoma by'okukozesa enguuto ekibaire nikireetera emihanda omu disiturikiti egi yaaba mibi munonga. Ebyoma byaija, n'ahabw'ekyo kandi nituhiga ngu tutabikozesa gye. Ku birarugye aho bipakingire, nibiza kutsibira kyemanyire, niho biraabanze. Amakuru aga gashakwa Siima Naume ahabwa Sky TV ag'enshonga omuri Kazo.